Lama bana karu kuat sanjai dijual anak batu sangkar. Lama bana karu kuat sanjai dijual anak batu sangkar. Lah lamo badan marasai de ulah virus corona. Lah lamo badan marasai de ulah virus corona. Virus corona. Lama bana karambia mudo ditanam di tapi bandang. Lama bana karambia mudo ditanam di tapi bandang. Lah lamo badan marando de ulah virus corona. Lah lamo badan marando de ulah virus corona. Onde la malang oi de ulah virus corona. Di peko nina kampung ambo mor labua ambo sakola. Di peko